Nā, koia te rohe i hauruturutuhia ai e Rūaumoko kia papahoro kia tanuku, engari i roto i te aneatanga kua ara ake he whare pukapuka hou, me te aha i tino āwhina ngā iwi mana whenua i te whakatūnga mai o taua whare pukapuka hou rā. Nō te rā nei i whakapuarehia ai a Tūranga ki te marea, ā, hei tā Hānia Douglas e 92 miriona tāra tōna uara, kei a ia ngā hangarau o te wā, kei a ia hoki ngā tohu reorua. Te rā kua roa e tāria ana, ko te huranga mai o te whare pukapuka hou o Ōtautahi. Tērā, Tūranga, officially open! Ā, ki au nei ko te, ko te hua nunui, ā, kua tīmata tātou te iwi Māori ki te kite anō i a tātou i roto tonu i tēnei o ngā tāone. Ko Tūranga te ingoa, E whakamānawa ana i ngā here o Tahupōtiki ki ngā iwi o Te Tai Rāwhiti, e tohu hoki ana i te whare hei tūranga mō te hunga whai mātauranga. Mō Ngāi Tahu ake, ko te tino mana o tēnei whare ki a mātou ko te mahi tahi i te taha o te iwi kāinga o Ngāi Tahu Ngāi Tūāhuriri me ngā kaimahi toi o Matapōpore, ā, Ki te hanga tētahi whare e kōrero ana mō te, ngā kōrero tuku iho o te takiwā nei. E 92 miriona tāra te utu o te whare e rima taumata te teitei, he nui hoki ngā awenga Māori i ngā mahi whakahoahoa i te whare. Hei tā te mana whenua, Ngai Tuahuriri, Ka tū tonu te whare nei mō ngā uri a muri ake nei. I mua tonu i ngā rū whenua, he uaua te kite atu i te reo Māori e iri ake ana ki ngā tohu o ngā tiriti, o ngā whare rānei. Nā reira, ahakoa i raru katoa te tāone i ngā rū whenua, kua kitea e puta ana ngā hua. Ko ia te whare pukapuka nui rawa atu kua tū i Te Waipounamu i roto i ngā tau. Ko te manako nui o te hāpori, ka noho a Tūranga hei pokapū mō ngā iwi o te rohe, tamariki mai, pakeke mai hoki. Kaupapa nui tēnā, kia whakahou anō te tāone o Ōtautahi whānui, ā, kia whakaaru, ā, whakaatu ake ki ngā iwi katoa, oh, he iwi taketake kei konei, kei Ōtautahi. Mō te wiki mutunga nei, ka wātea te whare o Tūranga ki ngā tua tūmatawhānui, Kia whakatangata whenua te hāpori i a rātou anō i to rātou whare hou. Hānia Douglas, Te Karere.